26 March zanglei thawngchimnak kan tong hna. Tu zanglei kan ruah ding pawl he Tongzang le Tidim karlak ah ZRA pawl nih bank number 4 number 4 si ṭhalo an cinmi pawl Mizoram Mizo kan unau lei nih mipi sinah langhtermi le Mizo holh in an chimmi kha hrilhfiahnak ka van tuah lai. CNA le ZRA karlak kahdohnak kong he pehtlai in zeiruang ah dah an karlak in kahdohnak a chuak? Tutan bank zuar bank ti pawl hna aa tel maw? Si ṭhalo pawl ruangah hin aa tel maw timi zong ka fianter lai pakhatnak. Pahnihnak ah Zohal Laldinpui kan unau Chin kan unau pa zahan zan March 25 ah by accident nak a thimi kong he pehtlai in ka van langhter chih lai. Cun Falam kahdohnak pehzul a sinak kong le inn zong thar in kang ṭhan timi thawng kan theihmi kong ka van langhter chih lai. Cun Vaurawng nih atu lio Falam dirkamhnak ca tiin tangka an kawlmi kong he pehtlai in Falam mipi lei biaka kha ka van langhter chih lai. Cun Kalay ummi hna caah phone line a ṭhat lo caan ah zeitiah nan phone line nan hman lai i nan phone nan hman lai timi zong kha ka van langhter chih lai. Cun Kyotaka khuapi pawng kahdohnak ah sac ralhrang zeizah dah an thi timi zong ka van langhter lai i Than le ramri kahdohnak ah sac ralhrang thi le Than le ramri mipi ralkap nih an lak kong zong kha ka van langhter chih lai. Cun Min Aung Hlaing nih 2024 26 2026 chungah thimnak ka kalpi ṭhan lai timi a thawngthanhnak tuahmi kong he pehtlai in le a chimmi kha ka van langhter chih lai. Cu lawng si loin Mandalay khua ah Man Mandalay khua ah sac ralhrang bomb thlaknak in chungkhar hna an dihlak an thihnak kong le AA huhimnak hmunpi ah sac ralhrang nih bomb a thlak i mipi le a thimi kong zong ka van langhter lai. Cun Chinram Chinland cozah Chief Minister le Minister pathum nih Matupi peng an tlawnnak kong pawl zong kha ka van langhter chih te lai. Okay, thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantuk in nifatin Laiholh tein thawngpang theih nan duh peng ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah rak kan bawm ve aw. Subscribe nan tuah ahcun nan phone ah khan automatic in bia ka chimmi kha a va lut colh notification ah thawngpang kha Laiholh tein na ngai khawh peng ve lai timi kha van chim chih ka duh. Okay, number one chung kan luh hlan ah biatlang phun in van a dang thil pakhat van chim ka duhmi cu dothlennak kan tuah lio a si. Atu le online chung i mi tampi fundraising kawl ah bia an chimmi hruaitu hna bia an chimmi ka ngaih tikah i cu inn sak cu kan har kan herh, cu tuah cu kan herh timi a tam taktak. Mah cu cawk cu kan herh timi tam taktak. Hriamnam cawk kan herh timi hi a tlawm. Ralkap thazaang kan ṭhawnter a hau timi hi a tlawm. Inn cu sak kan herh, ti cawk kan herh, cucu kan tuah a herh ve kan herh timi dothlennak kan kalpi timi ka philh rua. Bia kan chimmi ṭha tein kan ruat ṭhan a herh. Zeiruang dah mipi tampi tangka thaw an fawm lo? Zian lungdong. Ralkap thazaang ṭhawnter kong kan chim ti lo. Hriamnam thazaang kan chim ti lo. Kan pu le cheukhat lawng nih hriamnam a herhnak kong le ralkap thazaang ṭhawnnak a herhnak kong an chim. Cheukhat kan pu le zakhat ah 80 cu mah cu cawk kan hau, mah cu sak kan hau, mah cu tuah kan hau timi lawngte. Dothlennak kan kal ah kan kal lio a si. Dothlennak ah a kalmi kan si. Revolution chan ah a kalmi kan si atu ah. Innsak ah le vei le vei ah a zatawk a um. Ralkap thazaang kan ṭhawnter a herh. Hriamnam thazaang ṭhawn a herh. Hriamnam kong le ralkap thazaang kong hi auh dih hna usih. Ralkap ca le hriamnam ca an thawhmi ah khan a hleimi tete um seh inn le lo cu tan khawh a si i sak khawh a si. Ralkap nih an herhmi thilri dang eidin tirawl cu tan khawh a si. Dothlennak kan kalpi lio si a herh ning in kan cawlcangh a hau. Mipi zong an ngei tuk ruang tangka an thawmi si lo, an ngei tuk ruang tangka an pekmi si lo. Online chawnbia kan chim tikah pakhat cheukhat nih mah cu kan cawk a hau, mah cu kan sak a hau, mah cu kan rem a hau. Hriamnam kan ṭhawnter a hau. Ralkap thazaang a ṭhawn a hau timi bia hi a tlawm tuk. Mi a sim. Cucaah zei si poah ah kan hruaitu hna tampi online chawnbia na kan chimpiak tikah ralkap thazaang ṭhawnnak ding le ralkap nih an herhmi hriamnam uniform kong tu hin tam deuh rak kan chimpiak ung law mipi ca zong a ngei nuam lai i Mipi zong nih tangka thaw hin kan lung an lung a chuak deuh lai timi kha tuzing ah atu zang le va chim chih ka duhmi a si. Ralkap thazaang ṭhawnternak kong le ralkap nih an herhmi hriamnam zeitluk in dah a biapi i zeitluk in dah hriamnam tam thazaang a herh i zeitluk in dah ralkap thazaang a herh timi tu kha tam deuh rak kan aupiak cang timi kha biahmaiṭhi phun in van chim chih ka duh. Okay, thawngpang chung kan lut lai. Thawngpang si ve ko nain kha cu a dang rei deuh ka van chim mi si i. Number one, ZRA nih Tongzang peng le Tidim peng, Tongzang le Tidim karlak ah bank, Central Drugs number 4 an cin hna i anmah cinmi ruangah a cintu hna umnak ZRA control nak area number 4 a tam tuk ruangah Mizoram a rawk. Mizoram mipi kan rawk thluahmah cang timi bia chuak. Mizo holh bak an chimmi si ma kha. Mah kong he pehtlai in Mizoram lei rianngeitu hna nih ṭuanvo kan lak a hau i ZRA he communication communication tuah i an cinnak Tungzang le Tidim karlak i bank tipawn cinmi he a hrawh an hrawk khawhnak dingah ṭuanvo kan lak a hau tiah thawngpang a thang cang. Mizoram chung ummi mirum cheukhat le Chinram ah kanmah Lai Lairam Chinram ah a ummi cheukhat i ṭuai in business an tuah hna i Siṭhalo number 4 ti pawl Mizoram ah an lupi i an zuar timi kha nan thawngpang leng. Mah kong he pehtlai in nizan ah Mizoram ah a rum bakmi Aizawl ah a rum bakmi inn a inn le siṭhalo zu ruangah an tlaih. A rumnak an hlat tikah siṭhalo lawngte an si. Chim duh vemi cu mah siṭhalo a lutmi kha ZRA le ZRA an control nak area in a lutmi lawngte a si timi kha amah Mizo lei nih Mizo holh in an chimmi a si kha. A chimmi kha tuzang lei ah ka van hrilhfiah duh. Mah kong he pehtlai in ZRA le CNA kahdohnak ah kahdohnak he pehtlai in a lai ah ummi cu atu Tongzang peng Tidim peng ah si ṭhalo bank ti pawl an cinmi zong ah pehtlai timi kha thawngpang kan theih. Zeitindah a pehtlai khawh? Kam hnin karlak kahdohnak ruangah cu zei ruangah dah ZRA si cinmi cu a pehtlai timi cu ka van fianter lai. CNA CDF Chinland Council cozah nih Tongzang peng ah Tongzang le Tongzang le Tidim peng ti pawl ah si ṭhalo an cinmi le bank ti pawl an cinmi kha hrawh ding ah an kal tawn. Mah an kal ah khan ZRA nih an kham hna i kap hnih karlak kahdohnak a chuak tiah thawngpang kan theih. Mah bank an cinnak le drugs ti pawl an cinnak hmunhma ah khan CC le ZRA karlak kahdohnak a chuak i ZRA nih CC le minung pahra nak tlawm lo a tha cang hna. Kum li chung kan dothlennak ah timi zong kha thawngpang kan theih i CNA nih cun anmah an chim dan in anmah Victoria khi ma siseh hmun dang ka dang ah mah bantuk si ṭhalo pawl kha an khang hna i an hrawh i an ti chia dih. Mah CNA nih thil ṭha an domi kha ZRA nih an kham hna caah kam hling karlak kahdohnak a chuak peng tiah khan anmah Mizoram lei nih Mizo holh in ṭha tein biachim an chim cang i mipi sin an phuan cang. Zeidah chim ka van duh? ZRA he buainak lawng an siam si loin CC lawng an ka si loin CC an kahnak chungah drugs kong he pehtlai in tampi aa tel i cu lawng si loin Mizoram Mizoram India ram hmun dang ka dang ah mipi he siknak le velnak le thahnawnnak an chuahpi. Mah lawng si loin si ṭhalo ruangah Mizoram ah Mizo mino tampi le Mizo mipi tampi an hrawh cang hna timi kha anmah le Mizo hawl in biachimtu media nih mipi sinah an phuan cang. ZRA lei zong mah thawngpang ka bia nan theih ahcun rak kan ngol piak u. Kan ram ah a dik lomi thil hrawh ding ah le kan ram ah a dik lo nih uknak a ummi le kan ram ah thil ṭhalo pawl mipi a kan hrawhtu kha hrawh ding ah le rem ding ah Chinland Council pi a dirmi si. Chinland Council nih rian a ṭuanmi lam hi ra dawn hlah u. Thil ṭhalo a simi cu nan dawn ahcun nanmah tu nan fak lai. Thil ṭhalo cu thil dik nih a tei peng. Cucaah ZRA zong atutan sikong he pehtlai in thil ṭhalo nan tuahmi le Mizo mipi nunnak nan hrawh cuahmah mi he ruat ṭhan u law a si khawh ahcun ngol cang u timi zong kha chimchih ka van duh. Mah kong he pehtlai Mizoram lei nih zeitin dah risk an lak ti lai timi zong ka thei lo. Nizan nizan zongah Tidim peng, sorry, Falam peng cheukhat tel in minung pali, Mizo amah Mizo minung le kanmah Chinmi pali an tlaih hna timi ka thawngpang nan theih. Ngaihchia ngaingai a si. Cucaah a si khawh ahcun Chinland Council nih hin tluk in kan ram a ṭhat lonak um i kan rem atu cuahmah lio ah cheukhat nih caan ṭha lak in buainak kan ser i Mizo mipi amah te a ummi komi an ram ah va luh riangmang in si ṭhalo va zuar, si ṭhalo va pek. Mah rumnak le ca rian a ṭuanmi kan tampi caah khan ngol hlah usih timi zong ka tuzaan le van chim chih ka duh. ZRA le CC kahdohnak kong he pehtlai in si ṭhalo ruangah hin tampi aa tel. CC nih drugs post ZRA umnak area ummi pawl hrawh ding i an kal ah khin ZRA nih an kah tawn hna caah kap hning karlak kahdohnak a chuak i ZRA lei zong CC lei zong in minung pahra nak in tlawm lo. ZRA kut in mah bank an cinnak hmun ah a liam cang timi zong kha Mizo media nih a chim i mipi sinah tuzaan lai kan hrawm hna a si cu. Okay, a si ahcun Number 2 ah kan lut lai. Zohal Laldinpuia kum 21 cu bicycle cycle accident nak in nizan ah nunnak a liam i mah kan naupa Johan hi Mizoram electric electric veng ah a ummi a si. Kum 21 te lawng a si i trucks motor nganmi he an pa caah nunnak liam timi kha thawngpang kan theih. Chim ka va duhmi cu Chinmi tampi Mizoram ah cycle ngeimi kan um. Mizoram ah cycle mong dan ha cian bak fimkhur i zuam hna usih law kan nih zong accident tawn le thi kan duh lo ahcun fimkhur kan hau. E tutan nunnak liammi kan unaupa kan Chin unau Johan nunnak liam ko han pehtlai in The Chinland Information sinak le mipi hna nih tuarpi hna usih law thlacam bawm hna usih. Pathian tu nih chungkhar hnem ko hna seh timi kha vun chim si ka duh. A pathumnak ah Falam kahdohnak hin pehzul cu mah a si. Falam kahdohnak hin pehzul cu mah a si i atu tiang ah an la kho rih lo. Kan lak dengmang cang timi bia cu tam ngai chuak cang an la kho rih lo i bawm in a den a den hna i a phomh cuahmah ko hna. Sac ralhrang lei zong nih tanglei in CB le a teams pawl nih kahdohnak an kalpi cuahmah ve. I ZRA sorry vanlawng nih bom a thlak tuk caah inn zong a thar i a kangmi tete a um i a rawkmi tete a um timi zong kha thawngpang kan theih. Pray for Falam. Falam ca thlacam u law dirkam hna usih. Unau kan unau an si. Harnak taktak an ton, an thisen a chuah taktak, an inn le an inn le lo taktak a kang ahcun kannih cu dai dai te um awk kan ṭha lo timi kha van chim chih ka duh i amah amah nih an fuat hna zongah nanmah nih cun upa nan sinak le lungfim nan sinak tu kha langhter u law Falam caah thlacam u law tangka chaw le va zong rak bawm hna u. Fundraising an kawl nak timi kha Falam kong he pehtlai tuzang le mipi sinah va chim chih ka duhmi a si. Falam caah pehzul in thlacam bawm hna usih law dirkam ko hna usih timi kha tuzang lei ah ka van langhter chih duhmi a si. Okay, palinak kan lut ṭhan hna lai. Vaurawng nih tulio ah Falam caah tiin Falam dirkamnak caah tiin fundraising an kawlmi kong ah buainak a chuak ngaingai. Zei bantuk buainak dah si ti ahcun kanmah Laimi cheukhat hmurka in siseh, amah Falam lei hmurka in tutan Vaurawng nih Falam dirkamnak ca tiin fundraising a kan kawlpiakmi le fundraising a kawlmi hi CNFA minṭhatnak ding caah le amah minṭhatnak hmutu ah an kawlmi si ti bia chuak. Mah ka chimmi kong he pehtlai in an kawlpiakmi a ṭha ka ti ko cu. Asinain hi dawtnak a thei lomi caah thil va tuah lengmang zong hin khattelei ahcun lung hi a fak. An biaka a fak. An media tampi, an media ṭhawngṭhawng kan timi CNFA a do taktakmi pawl nih online chungah khat ṭhup an ṭial an post i vaurawng hmanthlak a khat cang. CNFA, Chinland Cozah pi le Chinland Council pi an min ṭhatnak ding caah mah bantuk hi an tuahmi si i anmah min ṭhat an duh ruangah si tiin online chungah bia chuak cang. A puai ngaingai. Mah kong hin vaurawng kan hruaitu hna nih zeitindah khua nan ruah lai timi cu ka thei lo. March 24 23 a si 24 tak in Vaurawng nih cun Falam dirkamnak ca tiin tangka an kawl i fundraising an kawl. Mah zawn te comment ka pek ka van duhmi cu kan pale Vaurawng zong kanmah Chin unau an si nan thil tuahmi a ṭha. Nan kap khale ruah ve dingmi cu CC zong atu tiang an herhmi thilri pakhat mah tling rih lo. CC ca zong ah ṭang la dir rih hna usih law dirkam ve hna usih. Falam ca lawng ti lawng in khan CC CC ca sin ah seh cun Falam ca siseh a si khawh chung in rian rak kan ṭuan piak rih ko. Social ah tampi cu nan tong ko lai. Nain keimah le keimah cu thazaang kan pek ko hna timi zong kha tutan social ah tampi he biaka chuakmi kong he pehtlai in siseh, varo nan thil tuahmi kong he pehtlai in ka van chim chih duhmi a si. Panganak ah Kalay ummi hna caah phone line. Kalay khua chungah tu phone line a chia. Phone ka nan chawn tikah minute pakhat hrawng nan chawn ah khin signal a chia peng i nan aw aa thei kho lo. Zei ruang dah a si timi ka vun chim lai. Mah bantuk a um caan ah khan type type phone phone line i phone line type timi kha typing kha vun hi nan hmet lai. Nan hmet lai i mah khan 2G nan thlen lai. 2G nan thlen ahcun signal a ṭha deuh lai i phone nan hmang kho lai timi kha Kalay ummi Kalay le Kalay peng ummi hna caah thawngthanh kan duhmi hna a si. Amah le Kalay lei nih mipi sin an thanmi kan thanh chinmi hna a si. 2G nan thlen lai i 2G nan thlen ahcun phone nan a ṭha deuh lai i nan aw pawl nan thei kho lai i pakhat le pakhat nan i chawn kho lai timi kha van chim chih ka duh. Okay, paruknak ah Kyotaka khuapi pawng kahdohnak ah sac ralhrang 12 an thi i minung 15 hliam an pu timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in anmah nih an ṭialmi tampi lakah a tawinak in ka van rel lai i a rel i Bangkok ramṭhen Kantaka khuapi pawng i a ummi sac ralhrang sakhan cu tualchung hriamtlai Ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah i sac ralhrang ralkap 12 an thi. Minung 15 hrawng hliam an pu. Cu kahdohnak ah cun ṭangṭi phu nih hriamnam zong an lak kong Special Commando Battalion P29914 in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim tiah thawngpang kan theih. Sac ralhrang mipi ralkap nih an thah thluahmah hna i an tlaih thluahmah cang hna. Mipi teinak lei ah kan panh thluahmah cang. Hohmanh kan tha chia hlah seh. A rauh hlan ah teinak kan hmu ko lai timi zong kha van chim chih ka duh i a dang van peh chap ka duh rihmi cu number pasarihnak ah Thailand ramri um sac ralhrang sakhan cu TNLA ṭangṭi le ṭangṭi phu nih an lak timi kha thawngpang kan theih ṭhan. Mah kong he pehtlai in anmah nih an ṭil ning tein khan ka van langhter ṭhan lai i Korean ramkulh Hlanbo peng KNU Brigade 7 hmunram Thailand ramri Thailand le Myanmar ramri pawng ah a ummi Kaledi sac ralhrang sakhan cu TNLA hruaimi tualchung hriamtlai phu nih an lak kong TNLA thong laknak hrampi nih a chim tiah thawngpang kan theih ṭhan. Atu-nai ka van chim cang bantukin teinak lei kan panh thluahmah. Teinak lei kan panh thluahmah. Mipi kan lungdong ding si lo i kan lung a zor ding si lo. Kan ralkap hna dirkam hna usih law thazaang tu pe chin lengmang ko hna usih timi kha van chim chih ka duh. Ka van pe number pariatnak ah Myo Hlan nih thimnak tuah ṭhan aa tim timi kalpi aa tim timi kha thawngpang thar van um ṭhan. Anmah lei thongla secret agent Naypyidaw secret agent lei thong information latu thawngpang latu nih a ṭialmi tampi lakah a tawinak in mipi sinah fianter van chim ka duhmi cu State Administration Council SAC nih thimnak cu a ra laimi December zarh thumnak zarh linak hmaikum 2026 January zarhkhatnak le zarhhnihnak ah tiin voili ṭhen in ka tuah lai tiah Senior General Min Aung Hlaing nih nizan March 25 ni ah Naypyidaw ah tuahmi sac ralhrang tonbiaruahnak ah a chim timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in zeidah chim ka van duh ti ahcun Min Aung Hlaing nih a si khawh tawk tein lamkip in amah tein president i pek ṭhan ding le rianṭuan ding a timh cuahmah lio a si. Nain mipi nih a hlawhtlin lonak ding kan hrawh a hau i a hlawh a tlin lonak ding ah ai tiami hmunpi a phak hlan ah a lam kan phih a hau i kan tha maw silole kan hraw maw kan tlai maw silole a ralkap hna kan tha dih hna hau. A cu lo ahcun a timmi a tuah ṭhan taktak lai mi Aung Hlaing cu amah tein president a pek hoi lai. Amah tein rianṭuan kha ai tim hoi lai caah Min Aung Hlaing hi kan tei tuk cang. Asinain a si khawh tawk te aa zuam ve i a thar in lam a kawl peng ve. A lam pawl hi Min Aung Hlaing lam pawl hi kan phi thluahmah i a ralkap pawl lam hi kan kham i kan thai kan hrawh thluahmah a hau timi zong kha tuzaan le chim ka van duh i mah hi mipi ralkap lawng nih mipi ralkap lawng nih an ṭuan khomi rian a si lo. Mipi he ralkap he mipi he kan i bawm i kan ṭangṭi ahcun kan tei ko lai timi zong kha tuzaan lei ah va chim chih ka duhmi a si. Okay, a dang kan va lut ṭhan hna lai. Number pakuanak ah Me Me Menli khua ah sac ralhrang nih bomb an thlak i chungkhat chungkhar pakhat ah rawl ei liomi minung pathum dihlak an nunnak liam timi kha thawngpang kan theih. Ngaihchia ngaingai si. Mah kong he pehtlai amah lei nih an ṭialmi tampi lakah tawinak ka van rel ṭhan lai i Mandalay ramṭheng Natoki peng Mandalay khua ah sac ralhrang ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i chungkhar pakhat rawl a ei liomi minung pathum an dihlak in an nunnak a liam kong Netaka peng mipi ralkap in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim timi kha thawngpang kan theih. A poi ngaingai. Rawl an innchungkhar tein rawl an ei cuahmah lio ah sac ralhrang nih bomb a thlak caah a hmun ah an dihlak in an thi timi kha thawngpang kan theih. Mah kaw in pehtlai in mah bantukin a tuarmi le nunnak a liammi chungkhar le kaltakmi chungkhar Pathian tu lungthin ah rianṭuan seh hnem ko hna seh timi zong kha van chimchih ka duhmi a si. A dang ka van peh chap duh rihmi cu atu Rakhine ram number 10 nak ah AA humhak kan ti AA na control nak mi AA na control nak hmun Ponayam peng ah SAC nih bomb an thlak i ralrial mi pali nunnak a liam, minung 33 hliam an tuar kong kha thawngpang kan theih ṭhan. Rakhine A cu nan theihnak ding ah tulio ah Chinram ah fir cuahmah mi le Chinland Council le CB karlak buainak kan ser cuahmah mi kan ram ah hnahnok taktakmi virus pakhat pi hi an si. Mah kong he pehtlai in anmah ṭial ning tein khan ka van langhter lai i Rakhine ram Rakhine ralkap AA nih an huhim mi Rakhine ramkulh Pongnayan peng Ethiopin khua ah sac ralkap nih nizan March 25 zan ah cunglei in bomb an thlak i ralrialmi tualchung mi minung pali an nunnak a liam. A dang 33 nih hliamhma an tuar tiah tualchung mi nih an chim. Mah kong he pehtlai in chim ka van duh ti ahcun atu lio sac ralhrang nih khoika zawn dah bomb ka thlak lai timi a thei lo. A theih kan theih lo caah a theih zei khoika zawn dah sac ralhrang nih bomb a thlak lai i a ṭhuat lai timi kan theih lo caah mipi kan fimkhur a hau. Rakhine ram lawng ah si lo hmunkip kakip sac ralhrang nih civil minung mipi umnak ah bomb a thlak thluahmah lio a si i mipi a kan do cuahmah lio a si caah fimkhur hna usih. Ka thong atu nai ka van chim bantukin AA Rakhine AA nih an control nak hmunhma pi ah minung pali nunnak a liam i 33 nih hliam an tuar timi zong kha thawngpang kan theih caah Laitlang ummi si hna usih, Chinram ah ummi si hna usih, Rangoon, Mandalay hmun dang ka dang Kawlram chung ummi vialte kan umnak cio in fimkhur le ṭhudir ziar thiam hna usih law ralring thiam hna usih. A si khawh ahcun kan pawngkam ah ummi hriamtlai phu mipi hriamtlai phu nih an ngeihmi R3 pawl khi i cawk kho ve hna usih law password khi hal ve hna usih law R3 number pawl khi ni R3 khi ti khin si Monday to Saturday nikhat in zarhpi ni tiang khi R3 khi nikhat hnu nikhat in an thlen. An thlen in number tete 1 1 tiin 12 tiang um ti 12 tiang um in ka theih. Mah kha an thleng lengmang. Nikhat ni hmanmi number le nithum ni hmanmi number kha ai dang. Le R3 i cawk cio i a si ko ahcun vanlawng te pawl rat caan ah thawngpang pawl kha theih khawh ve ding le hngal khawh ve ding i kanmah kan safety nak ding caah i zuam cio hna usih. I zuam cio hna usih law fimkhur te um cio hna usih timi kha van chim chih ka duh. A donghnak bik ah Chinram cozah nih matu Chinram Chin Chinram Chief Minister le Minister pathum nih Matupi peng ah le pengtlang ukhruainak kong ceihmainak an ngeihpi hna timi kha thawngpang kan theih. Chinland Council an rianṭuan nih hin khattelei ahcun thil tampi a ṭhangcho i a ṭha ngaingai. Anmah Chinland Council lei nih caan ṭial ning tein khan mipi sinah kan van langhter lai i duhsah tein ka van kal lai. Chinram cozah Chief Minister le a rianṭuanti hawi Minister pathum nih Chinram thlanglei Matupi peng chungah pengtlang ukhruainak phunglam ceihmainak an ngeihpi hna i mipi he tonbiaruahnak an ngeih khawh kong theih a si. March 25 March 2025 March 17 in 2021 tiang Matupi peng Lulai khua le Luivang khua le Zotung hmunram um Rejua khuapi ah Chin Minister Pu Pa Thang, Immigration Minister, Electric and Power Minister le Construction Minister nih tualchung mi cu tonbiaruahnak an ngeihpi hna i pengtlang cozah hruaitu hna he Chinram Parliament nih an chuahmi pengtlang cozah ukhruainak phunglam kong ceihmainak an ngei tiah theih a si. Chinram cozah minister Chief Minister nih hi phunglam hi pengtlang ukhruainak ṭha tein a kal khawhnak hnga le Chinram cozah he i pehtlaihnak thazaang a ṭhawn khawhnak ding ah a biapi ngai mi a si tiah Chinland Channel ah a chim. A luancia March 14 in 18 tiang Chinram cozah Vice Chairman pahnih thu hruainak in Parliament Chairman le Home Minister cu Zophei ram, Leitak khua, Mara hmunram, Ngaphaipi khua, Lungcuaipi khua, Lungcuaite khua le Lautu hmunram Fanṭhen khua ah an tlawng i tualchung mi he tonbiaruahnak ngei in pengtlang cozah i cozah i hruainak phunglam ceihmainak an ngei tiah theih a si. Mah kong he pehtlai in zeidah chim ka duh ti ahcun Chinland cozah kan pa le an ṭhu sawsawh lo. An si khawh tawk tein Thantlang peng Hakha peng ah siseh hmun dang ka dang ah Chinram chungah an tlawng i pehtlaihnak tete an tuah. Zeitindah Chinland cozah pi kan hruai lai i zeitluk in dah kan lungrual a hau. Teinak kan hmuh hlan zongah siseh teinak kan hmuh hnu zong in Chinmi zeitindah kan zeitluk in dah kan fumtawn a hau i a dikmi kan ṭan i kan ram ah hin federal democracy kan ser khawh lai timi he pehtlai in ṭuanvo an lak cuahmah lio a si i hma an lak cuahmah lio a si. Mipi zong nih kan Chin cozah pi hi dirkamh hna usih law thazaang pek zia thiam hna usih timi kha tuzang le chimchih ka van duhmi a si. Okay, tuzang lei thawngpang kan ruah khomi cu mah vial kha siseh law tuzan The Chinland Information page ah na um lo sual na follow lo ahcun The Chinland Information page na follow ve. Zan ah sau ngai nazi pakhat chung hrawng biaruahnak The Chinland Information page ah live chon ka ngai peng kan ngai peng mi pi he ra kan ra ra lut veng law The Chinland Information page zong ra follow veng timi kha tuzan lei ah ka van chim chih duhmi a si. Nifatin kan kan YouTube channel thazaang kan petu le a kan dirkamtu nan dihlak cung lawmhnak tampi kan ngei. A tang rihmi zong nan mipi dirkam kan herh i keimah zong nih ka si khawh tawk tein nan sinah a fiangmi thawngpang le a dikmi thawngpang than khawh ping le fianter khawh le langhter khawh ping kaa zuam lai timi zong kha tuzan le van chim chih ka duh i kan YouTube channel subscribe te nan tuar lo cun subscribe tuah ding tein ka van i sawm ve hna. A tang rihmi zong ah rak ka dirkam ko, nan dirkamnak kan herh ko timi kha a donghnak bia chim ka van duhmi a si. Okay, God bless you all up here.